Maar er komt niet Bouter. De one and only. Er komt niet Bout. Bouter en Bouter. Og við erum alveg inn í flati. Tjekka hvort við meðum kíkja hérna. Það hlýtur að þetta. Sæli þú. Guði. Já, Guðmundur. Sjómar. Geðveit maður. Virkar þetta ennþá það? Já. Það þannig, ég ætla ekki að fyrst ykkur sér. Hvað búa margir svona því? Fjórir. Ha, fjórir? Senn hjól. Alltaf. Nei, það engin túrist með hérna vöndur. Búa lítill. Það Við erum á 12. degi túrsins og erum að fara að spila hérna. Og ég bend miklar væntingar við að þetta verið skemmtilegt. Þetta verið kósi. Daði Freyr á leiðinni. Stýra. Já. 187. Hinnáttuna. Já, hinnáttuna. Velstjóri, velstjóri. Það er mjög búið. Ég veit ekki, ég snerti takkan og sagði, er allt, virkar allt, þannig að nei, sem kallaði hann að vilstjóru. Jæ, góðu farþegar, Árún Alvar er að koma til Flateyjar. Yes, hello dear passengers of this lovely boat, this is rapper MC Gauti. Ég er bara að keyra traktorinn. Aldrei keyrt traktor áður, ég lærði þetta, að kúplingi, bremsan, stýrið. Þetta sé ekki flókið, sko. Gæðið, kósí! Þetta hús var byggt 1890, sko. Mér finnst þetta svo næs. Já. Þetta er svo krútlegt. Oh my god. Þetta er svo krútlegt. Ég myndi fá þrjár óskir. Það var ein óskinn að fá húsina. Má verður það gifta sig eiginlega í neina. Á öllum þessum frábæru stöðum sem við erum búin að vera á, þá er þetta örugglega svona heimilislegast. Hér situr hann bara og spilar. Já. Hann bara einu. Hvað náttur þau hundum og hann bara hann að. Fisk! Já! Þú voru að veiða hann? Já. Já. Vá. Þú má teika hann. Æ, takk fyrir. Splunkunýr. Er hann splunkunýr? Já. En þið voru að veða hann í gær? Já, samt nýr. Ok, það er alltaf. Þetta hérna er hann gestur. Hann er að fara með okkur út á... Hvað heitir hann? Hrólfsklett. Hrólfsklett? Hrólfs. Hrólfsklett. Hann er að fara með okkur út á Hrólfsklett. Þannig við ætlum að reyna að ná einu episku skoti fyrir tónlistavídeó. Til að ná þessu episka skoti þá fengum við lánaðan dróna frá Dronefly og þetta hérna, þetta eru money skotin. Eins og ég, eins og ég, eins og ég. Okay. En skiljum eftir, þá myndi ég deyja. Já. Það er bara deyja. Takk að sjá þig. Takk sjálega liðir. Þetta þurfum við ekkert að kynna manninn sem er hérna hliðin okkur. Ég heiti Daði Freyr. Takk fyrir að hafa mig með. Síðan tvö skipt sem ég hef verið hérna, þá ég fengið að rappa bara mojito í einhverju garðið. Herri, hún var að segja okkur aðan, veistu hvað hann heitir? Sko, já, Flahito. Flahito. Launum. Já, skátt. Ég er svo vel. Þetta er sem sagt eitt skot af rommi og svo er sérstakur Flahito safi sem er blanda af rappabara, skessujurt, læm og púðursykri. Svo fyllum við þetta með engifröli, svo setjum við klaka, muldan, rababara og svo er þetta einhvern skessujurt. Ó, oh. Já, þetta er alveg besti flahito sem ég fengið, þetta er mjög góð. Já, við erum bara að banka upp og að fólki í flati og eiginlega bara svona neyða þau til að mæta og giggja okkur eitthvað. Það fer ekki með það? Já, ok. Við erum enda með stressa, klukkan við meira nátt að við höndum þess að Akkur andar þessi átta? Ég heldur við um auðvitað þenni. Það er flikkust ykkur stólum í þannig. Herra, nýtt plan, nú löfum við bara að mynda að segja við þú að tjöklu um tíu. Góð kvöldi. Góð kvöldi. Erum við að trufla? Já. Við erum tónlistamennir Gauti, Daði, Kjell og Bjössi. Það átti alltaf að vita sko að við sem að spila hérna klukkan 10 kvöld. Og verið gaman að sjá okkur. Nei, er Daði líka kominn? Já. Já, það var
aðal fólkið. Já, já. Skil ég, gaman að sjá þig. Þetta er bara mál. Ok. Það er í alvöru að gera. Við erum bara að gera fyrir gömum fólkið. Framsjóð. Við sáum, held ég, 8 manns. Já. Já. Og 7 af þeim eru sennilega bara að koma. Svona svo fæntu þínir. Já, þeir eru náttúrulega löngum hættir. Já, já. Þetta er uppáhaldsstaðurinn minn í heiminum, sko. Það er bara þannig. Hér, bara. Akkur þar sem ég stend núna, það líður mig best. Mér líður svona best þegar ég svona aðeins. Óská. Lít. Og líður mig vel. Ég svo tilbúin í þetta, sko. Ég hef ekki spilað flatið á þér, en það er samt alveg draumur sem eru að rætast. Þetta er fallegasti staður í heimi. Og hér er fallegasta fólkið. Daði Freyr, hvað fannst þér um gigi í kvöld? Mér varst það yndislegt. Er það ekki? Sko, Flatey er svo fallegt. Það er svo fallegt fólk í Flatey. Það er svo fallegt að spila í Flatey. Þetta er alveg svona bucket list. Er það ekki? Líka því að máli er að eigin eru svo sannlega ekki Flateyar. Þannig að er þetta einhvers konu svona not green. Svona, hún er flöt. Ey, skilur við. Er þetta eitthvað? Þetta getur verið penningin, sko. Það er verið ekki, sko. Ég hugsa að það samt.